Lero tisinthako miyambi ina imene akuluakulu amanena akhalanso akunena mbuyomu kunena kuti mtsinje wati nkanena udathirira musizi komanso mawu akulu amakoma akagonera. Ndiye lero mwina tinena kunena kuti mawu awiniko amakoma akagonera, mawu a munthu uja osuta chamba okumwa mowa wa madrugs wa madrama amakoma akagonera, mtsinje wawiniko udathirira musizi. Lero mwaziona ndakhalatu ine ndikunyozedwa, ndakhalatu ine ndikunenedwa mayina osiyanasiyana, ndakhala ndikukulangizani inu makamaka a UTM. Ine ngati president wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi kukulangizani inu a UTM kunena kuti taona ni nyumba mwanumo mwabwera njoka, koma inu mukuona ngati wabwerayo si njoka. Tayang'anisisani musanamezedwe chinthu mukuchiwetacho. Ndiye lero munkanyozera, koma nanga lero mwaziona. Ndakhala ndikukuwuzani kunena kuti anzanu awawa IMCP Mutonse Alliance, mgwirizano umenewu ndi wachinyenga aphunzitsi, mgwirizano uwu ndi onama, anthu akukupusisani kuti nthawi ikuthereni. Ndi pamene inu a UTM mukatanganidwa namuchita hayala ma activist opanda ntchito ongofuna kuti azikudyerani ndalama. Ndi pamene mukatanganidwa nampanga misonkhano yanu ndikumanena kuti man of integrity, Chakwera, we salute you, sir, for living up to your ways, for walking the talk. Last week timeneira mulungu leni kumene kunayambiraso misonkhano ya UTM ko kunche uko, namupita namusamalika kumene kujako kunena kuti ayi ife wathuyi malamulo akumulola kuti akhoza kuzayima, ndipo ife tikuthokoza president wa dziko lino. He is a man of integrity, ndipo akumuyimisa chilima pomwe ife mbuyomo tinakuwuzani nampanga matama kumene kuja kuti apa kuwuzani ndani, wakuwuzani ndani kuti ife tituluka chifukwa chani, pomwe mgwirizano uli bwino. Mgwirizano wake utiwo umene uli kuyuti ndelero mwaona apawo ndi mizu yakachere, mphamvu zachulukira. Ndipo amalankhula tuli ku msonkhano woyamba uja wa mamawa uja ochita lonchi ujawo, ndalama zija ziti zibedwe zija wa millennium ujawo, alankhula pompa jawina atakhutana ndolo zache atikhala ndi MP wako atakhutana ndolo. Ndi pamene amanena kuti bwana ife tikufuna kuti mukhale wamuyaya. Izi anthu ambiri ozindikira amene anawerengapo mabuku osiyanasiyana ngati psychology ndi anzawo anakhala wakunena kuti mmene ikupangira MCP ikupita ku one party system zokuti so inu muzasiyiridwa mpando. Ayi, takhala tikunena mbuyo mukuti abwana itu milandu yanu isanabwere anthu awa akukonzerani milandu ndipo muzamangidwa, komanso nkhani yokuti muzayimeyi imeneyi mungozinyenga, anzanu akubirirani pansi koma simunakhulupirire. Munkanena kunena kuti amene uja ali desperate, he is bitter, he is angry. Poni kalindo uja amasuta chamba ndi wako keni wa madragisi, ndalama inamulowerera kwambiri. Lero mtsinje wati nkanena umene uli mtsinje wawiniko udathirira musizi. Apa Malawi ndi pamene mungaziwe inu kunena kuti tili ndi president onama kwambiri, chifukwa imene amafuna udindo ndi pamene ankanka na alonjeza zinthu kumanena kuti ngakhale apolisi sazamayima misewu. Koma lero limukayang'ana apolisi amayima every 500 meters, iliponso 500 yachuluka 200 meters apolisi, koma tu iye ali mundegetu
koma apolisi akumalawira 4 koloko 3 koloko am kupita ku Blantyre, kupita ku Lilongwe, kupita ku Mangochi, kumakakhala m'misewu mopanda zakudya. Ndi uja ankanena kuti sazasankha anthu aku bodi ujayo mabodi cheya. Ndi uja ankanamiza anthu kuti sazakhala chancellor uja. Ndi uja ankanena kunena kuti iyeyo azakakhala pa udindo azachosa mphamvu zace. Ndi uja ananama kuti akakhala pa mpando aza 2 years azachita resign. Ndelero inu wa UTM munali khosi lanu dendekere kumudendekera amene ujayo akukunamizani. Zimene zachitika zija zasokoneza mgwirizano wanu pakati pa UTM ndi zipani zina zonse. Koma makamaka inu a UTM chifukwa cha maonena kuti ndidikirire ndionesese anachezera nazo gule wana kumanena kuti ine pano gule iyi ndinyenga anachezera gule wana lero tumwamuchezera gule maloma kuti mukanapanga zanu zokuti mutuluke mutonse alliance mujakalekale lero it is too late for mamu. Anzanu aja ndi inu anthu osusa muziwe kunena kuti kampeni ikubwera ndi kampeni yoopsa kwambiri chifukwa aoneseratu kunena kuti wawo uja ndi life president, aoneseratu kunena kuti mgwirizano uja unali onama, aoneseratu kunena kuti UTM chanu kulibe. You have just wasted time and years. Zimene zijazo muziwe kuti zimene zija it have a big bearing on your future. Kusamva kukula mitima, kuzitenga kuphunzira, kuzitenga ndale ndiende awatu. Komanso on the other hand zaonesa kunena kuti azibusa awa tisamawakhulupirire chifukwa akanakhala kuti azibusa awa amanena zeni akamanya kuti I want to prosify, I want to prosify, I want ine ngati prophet ndipange prophesy, chani akanakhala kuti maprofesai amanena iwo aja ndiwoona mukanamuonera uyu. Apapa zaoneka kunena kuti Amalawi musamakhulupirire azibusa, ndipo izi zaononga sogolo la anthu azibusa onse muziko lino. Sindikukhulupirira kuti Amalawi azamukhulupiriraso mbusa ndikumpasa udindo motero kuti uyu ndiye amene fiti satana wa satana ndiye amene waonesera apayi kunena kuti kukaphwanya mgwirizano umene umaonesa kuti uonese integrity ya munthu, uonese kuti munthu yondo wa chilungamo wauphwanya mgwirizano uja motero kuti zimene ife takhati kunena kuti anthu awawa ndi mizu yapakachere agwirizana kunena kuti asazayerekeze kutenga udindo wa president kuupitisa kwina. Munthu amene uja amakhonza kulandira pressure yoopsa kuchokera 1 kwa anthu ake akuchipani ndi chifukwa chake ku nsonkhano yawo amankana anena kunena kuti chakwera pakana 2030. Komanso ngakhale machairman ama district achewa heritage amampasa munthu uja pressure yoopsa kumuuza kunena kuti musalole motero kuti zulo lija anangofuna kuti alankhule zimene zakhala zikuyenda kwawoko komanso kuti asangalase machairman makamaka achewa heritage. Komanso tizikungoonesa kunena kuti Chakwera is a very bad person. Munthu amene ujayo sindikuziwa kuti inu Amalawi kumene muliko akamanena kuti afuna azikulamulirani akufuna aloweso 2025 kuti azizapanga chani. Funso limene ndinalifunsapo kale kunena kuti kodi iyeyi akunena kuti afunati abwerere azilamulira ziko lino akufuna azizapanga chani popeza china chilichonse m'Malawi muno chaonongeka chifukwa cha Chakwera. Mavuto osiyana ma department aboma, ma ministries amene amalandira ndalama zokuti aziyendesera ma department yawo chaka chino ndi cha 4 kulibeko. Ngakhale anthu amene amalandira pension, ma pension sakulandira. Ngakhale anthu a compensation okuti anapangapo ngozi akuyenera alandire ndalama zawo
ndalama zija akapita kuti kumakampani amene a insurance amanena kuti nkhani ija ili kuboma, nkhani ija ili kukhoti pakana lero china chilichonse ndichoonongeka. Road infrastructure imene mukayiyang'ana mungolowa mumzinda wa Lilongwe for example muona kuti anafukula misewu yonse ndi cholinga kuti azioneka ngati akugwira ntchito, ndipo makontrakta ena amawuza kuti muzingoyendesa chi water bowser chiziyendera kaya amati water bouncer monga mmene ndinamvera MP wina wache mpaliamenti ali Mr. Speaker sir, water bouncers water bouncers koma chaka chino kuli chapwa chagundula. Ino taona ni ziko mwachisanzo ku immigration, ziko lonse lili ate standstill chifukwa cha munthu mmodzi okalamba amene anagwirapo ntchito 1962 ndi Kamuzu. Imagine tu munthu kuti anagwirapo ntchito ndi Kamuzu okalamba nthawi imeneyo ngakhale malaputopu kulibeko, ndiponso mukamfufuza ulo laptop sakuitani sakuiziwa. Lero mukukaononga taxpayers money ndikukayika apolisi ma immigration monse chifukwa choteteza mbale acho wa president amene akudya nawo ndalama, amene abweresa kampani yopanga mapasipoti. Ziko ndithu kukakhala ate standstill. Ndipo ndikupempheni inu a immigration, iyi ndi nthawi yani imene muti muonese kuti inudi ndinu apolisi kapena ndinunso makape. Nthawi yake ndi inoyo, anthu amene anakutumizira na jameneja mukanalanda mfuti oseaja chifukwa inunso ndinu apolisi. Osalolera mediocrity kuti izipitirira mu ziko la democracy, osalolera zopusa. Mapeto ake muzayaluka ngati mene ayalukira a UTM. Apapa a UTM ndidikirire ndi apa aononga nawo nthawi yawo. Ndipaja timakuwuzani kuti abwana musalolere kunena kuti mulandu umene uthere pansewu, mulandu wanu uwu ukathere kukhoti muauze kuti ine sindilola mulandu wanga ukupitirira, koma munapanga makani kumaona ngati akukukhulukirani. Ndipaja munasusukatu ndikumayenda m'misonkhano today, komabe mutaenda 2 days ndipajana kumenya naye niso double kick ina kuja kumachedwa ku stadium kukuza ni pamaso pa inuyo kunena kuti nzanu yo azayima pakana 20 sate ndipaja kankhope kanu kana zaoneka kodabwa kwambiri. Izi tikamanena mmatitenga ife ngati ndi achamba, koma ziko lino linakukhulupirirani, koma papa game mwaita yanoka. Sinje wati nkanena umene uli nsinje wa winiko ni nsinje woopsa kwambiri. Munthu akapanga masewera mazi amu winiko amamutenga. Lero twa UTM mwatengedwa ni mazi aineyo, ndipo ndikukuthamangira nanu patali kwambiri kuti ndikakuponyeni paja pamachedwa pashire chifukwa chakusamva, chifukwa chozitenga kukhala ngati ndinu madolo, koma anzanu akupusisani big time. Lero mbiri yanu yaonongeka kwambiri. Tinkakuuzani kuti bwana tulukani. Ena ati kumaonesa kuti ati iyo ndi anthu ati amene anthu abwino aonese pamaso pano kumalemba makalata ali ku America. Atakukulutika kuno anapempha kuno tindalama toyendera kupita ku Americako chifukwa chakukudandaula ninuyo. Lero tukukuuzani chilungamo omwe aja America akadandaula aja akatapira atatengaja ndiyo joso wakalimba makalata omanena mwakuikirani kumbuyo kuti aoneke abwino. Ena ndi ajawo agundika ati kumalemba ndikumajambula ma video olimbana ndi Boni Kalindo. Atatenga nsalu zanu ndi nsalu zanzanuwo kumakuchemerera ndi kumanena kuti mgwirizano wanu uli bwino. Ena ndi aja akapita kuja kumachedwa kuti kunchewu ndikumakanena za mbirimbiri. Lero pamenyedwa ka double kiki kadanilu ndipajatu mwanyamuka nyumba moja akung'amba mone Boni Kalindo. Eya UTM Zogororadu Luala Lavika
koma amwene chakwera amwene mulungu amuyendere mwapaderadera amene ndi jankeni amwene kumachita kulankhula kumaoneka kuti munthu uyutu akusowa cholankhula mawu akuyikidwa mkamawa akumulemera chifukwa changompasa kuti alankhule. Ndinanena kuti 2024 muziona ndi zimene zinthu zayamba no kuoneka the DC.